Oke, jadi di video kali ini gue bakal buat racikan PC dengan budget $300. Kalau dirupiahkan itu besar berapa duit ya? $300. How much? Rp4.200.000. Pakai AMD kali ini, gue nggak mau pakai Intel. I don't know why. AMD sip. Prosesor AMD $300. SSD 4 juta, masa nggak pakai SSD sih? SSD mana ya? SSD 20 GB aja. Budgetnya $300. $19. Oke, pakai yang paling murah aja. Add to build. Habis itu kita tambahin lagi hard disk. Kita akan cari hard disk yang murah juga. Kalau hard disk itu kita yang 1 TB kali ya. 500 GB dulu deh, kita mikirin budget ya. Karena di sini budgetnya $300. $300, ayo kita cari budgetnya dulu. Tiket sekarang murah sedikit ya, $20. $20 mahal juga sih, $20 tuh berarti sekitaran 260.000. Casing deh, casing kita cari yang murah aja. Budgetnya cuma $300, berarti 4 juta. Anjay. Aduh, gue pengen buat rakit. Ntar belum ada modalnya sih gue kalau buat rakitan PC sih. That's why gitu. Heran gue ya, ada beberapa YouTuber kecil langsung bisa buat rakit PC tuh, dia uangnya dari mana? Atau mungkin bapaknya punya toko, atau mungkin dia punya modal gitu ya. Ya even gue punya duit, gue nggak bisa gitu. Gue harus terutamain my family dulu. My parent is not sultan, bro. Gitu. Jadi semua orang dimulai dari nol sih. Gak ada yang sukses tutak langsung. Ada juga sih, tapi gue nggak mau sebut orangnya. Udah 88. Ih, mahal amat ya, $49 ya. Mahal lu, $49 lu. Gak ada yang murah apa, misal $20 gitu. $20 juga sebenarnya mahal buat ukuran casing sebenarnya. Wah, ini aja gua gerakin dikit aja ada 61. Yang termurah bro, yang price. Berarti di standing ya. Current available, gua cari yang ada harganya di sini. Ih, gila lu yang udah standing aja. Tadi cari yang terbawah. Puyeng-puyeng lu, puyeng-puyeng pala lu orang lu. Ya. Gila ya. Segini banyak casing di dunia, di muka bumi. Padahal sebenarnya bentuknya sama. Buset, cari yang $20 nya nggak dapet. Tadi gue udah cari nggak dapet. Cari yang $30 lah, $20 lah. Nah, ini dia nih. $14 guys, dapat ini. $53, berarti sisanya $247 ya. Aduh, kalau kok jadi puyeng ya. Aduh. RAM 8 GB. Sarang ini 8 GB dual channel. $53, $42. Gue tentuin motherboardnya dulu deh. Prosesornya dulu kali ya. Budgetnya $300. 4.200.
berarti $147. Belum motherboard, belum VGA, belum RAM, belum CPU. 1, 2, 3, 4, 5. Waduh, apa yang kira-kira murah ya? Prosesor dulu deh, cari yang platform AMD aja. Soketnya AM4 tetap 4 juta bro, masa iya. Clock speednya 2,5 lah, sampai 3,5 lah coba. Core-nya aduh gila, 32 core bro, 2 sampai 4 core. Berapa nih? $73 tadi mana? AMD Athlon 200 GE dual core 4 thread 35 watt TDP nya. Coba ya, 4 juta gimana ya? Budget $300 gue mentokin gitu. Jadi gue nggak mau lebih gitu, karena gue mikirin penonton gue tuh kalau punya uang segitu bisa beli gitu. Gue nggak mau kayak gue mikirin dulu, nggak boleh seenak. Gue cuma bisa racek PC doang sih. Kalau buat rakit gitu mah I don't have money bro. 2 core sampai 4 core udah kan. Ya udahlah ya, mau nggak mau gue pakai yang tadi aja tuh, 73 aja. Athlon 200 GE. Ya udah ada GPU belum sih? Biasa kayak gini-gini APU namanya kan. $126 ya. 126 dikurang 300 berarti masih sisa 174 $174. Cukupin sini. Ada dulu deh biar enak. Brandnya gue maunya ASRock, platformnya AMD, soketnya AM4, ATX, expansion slotnya terserah, gue nggak. RAM-nya 2-4 slot. Habis itu storage gak ada persoalan, udah April lah. Sisanya tadi tinggal $174. Gila, mahal-mahal banget anjay. Paling murah nih $99 loh ini. Kalau $99 ada berapa? Coba, jadi $225. Sisanya berarti $75 buat GPU. Wah, mabok, aku mabok, gua mabok, gua mabok. Sekarang gua mabok. Gigabyte tak murah nih, $54. Boleh sini. Yaudah ini aja deh. Gigabyte. Dia udah AM4 socket Ryzen processor. Oke, ini masih bisa nih, masih bisa $300 nih. Power supply tinggal 3 macam lagi. RAM dulu. 2 kali 4. Brandnya gue nggak tahu sih mau brand apa sih, guys. 8 GB, tipenya DDR4, speednya yang 2400 yang paling kecil aja. Udah ya play. $1 tuh ngaruh bro. Sisa duit $79. Aduh gila nih, cari harga VGA susah loh ini. Cuma dapat paling power supply $20. Aduh gila. Kalau brand gue nggak tahu yang VGA murah apa. DDR3 apa ya? Gue dapet ya $35. Oh my god.
paling nggak $60 lah, $60, 60 sampai 50 sampai $60 aja sampai. Aduh. Sampai $60 lah. GT710 GT730 lebih bagus, nggak cukup uangnya. GT710 sih guys, dapatnya sih guys, buat lu nih. GT710 nggak bisa live streaming nggak sih? Paling mentok GT710 gue dapatnya di sini. GT710. Ya udahlah ya, gue pakai yang ini aja dulu deh. $35 bro, saya terlalu ini juga deh, terlalu murah deh. $50 lah. $60 di apa nih? GeForce 210. Harganya ngacak ya, nggak bisa ngomong gitu ya. Coba $70. Bentar. Sisanya $79, $60 lah, $60. $60 lah ya, $60. 60 coba. Ah, nggak bisa tuh harganya di sini. Aduh, max price nya 0 sampai 60 deh, 0 sampai 60, jangan sampai. Aduh, ini cuman ada segini doang. GT710 bro, masa error? Wah, kocak gaming, kocak racik, goblok. Ini bisa ditambah, bisa diedit kan? Udah duplicate no. Edit. Aduh anjir, kok bisa nggak kuat dah. Aduh, laptop kentang, buka ginian doang nggak kuat. Harus mikir loh, gila nih Racek PC, kita mikir bareng-bareng. Kalau gue pengen live stream, kita ngomongin Racek PC berapa dulu, kita ngobrol bareng-bareng. Laptop gua hanya bisa meledak. Belum ada modalnya gue beli. Apa ya? Nambah dulu deh. Bajingan nih, mumet pala gua. Sisa budgetnya masanya udah tinggal $79 paling. Yalah, mau sampai $78, $60 gue nyarinya. Coba. Aduh, gimana cari yang murah, susah banget anjay. GT710 aja udahlah, pusing pala. Pakai GT710 aja guys, ini udah MSI GT710 sama pakainya AMD Athlon versus GE nih. Power supply $44, masa power supply $44? Masih bisa lebih $10 loh ini. Heran dah. Susah banget cari yang murah anjing. Ini paling gue pusing dah. Gue cari yang murah gitu kan, maksud gue kan murah sama berkualitas gitu. Orang kan maunya seperti itu gitu. Yang paling lain di 710, gue udah cari lagi yang itu rata-rata yang paling murah pun tetap GT710. RX 570 pasti di bawah GT710. Ya udah deh. FK aja kali $51 ya. FK aja kayaknya sih, merek juga kayaknya.
Nah ini enak nih, sisa $28 power supply. Power supply gue mentokin pas $28 ya. Nah $28 gue nggak mau lebih, paling nggak 27 berarti 26. Berapa sih emang sisanya tadi? $26 kan? Yaudah ini aja deh. Lebih $2 berarti $28 bisa. Gue mau yang $28, gue mau pas. $28 gak ada, adanya 29. Ya udahlah yang paling mahal aja. Yang ini aja nih, Apevia nih udah banyak juga yang make. Ini ITX Solution Micro ATX SFX. Mini ITX Solution ini buat mini ITX, berarti buat ATX juga bisa. Oke lah Micro ATX. Oke, selesai juga budget PC $301. Ntar gua save dulu. Ini editan racikan PC $300 atau 4 juta. Nah, akhirnya selesai juga. Anjay. Athlon versus GA sama Vega 710, RAM 8GB. Saatnya kita texting, kita cari Athlon 200 GE GT 710. 8GB RAM. Aduh, ini aja deh. GeForce 730 adanya. Gue cari di 710 kagak ada. $400, 4 juta kayak gini, 2/4 thread. Worth it gak sih? Kurang worth it menurut gue, tapi udah gue usahain cari budget mentok segini. Athlon versus Athlon 200 G gak ngotak. i9 versus Athlon, go. Coba GeForce 730 sama GeForce 710 gak beda jauh kan? Masih jauh, tapi ini 730 kan juga gak bagus-bagus banget kan? Coba bentar, ini rata-rata FPS nya dia tembus 48 loh. Coba GT 730 289, GT 710. Beda tipis, 292 sama. Beda jauh deh. Jauh sih kagak, sedang lah. Coba GT 710 GTA 5 kebetulan. Anjay, ini guys yang kita nanti low setting ya guys ya. Anjir, 60-30 fps cok. GTA 5 coy, komputer 4 juta. Apalagi sih ini game berat, apa sih game berat di muka bumi ini? Cyberpunk kah? Anjir, beneran ada yang bisa lo GTA 710 in Cyberpunk. Are you crazy enough? Gile lu bro. Lu buat Naked Ultra, jangan anjing. Jalan ya. Goblok lagian sumpah. CPU sampai 100%, GPU sampai 100% itu. Lo coba lo aja masih jala, masih patah-patah kocak. Goblok. Sedih banget anjay. Main Cyberpunk pakai itu 710. Persnya cuma 5 fps, goblok. Tapi dia sambil rekam sih ya. Kalau di jalan normal kayak gimana ya? 30 menit later. 16 GB. Ini lagi getting buset, gua sampai nggak bisa ngomong. Ada orang mau nyeting 30 fps pakai GT 110, heran gua.
maksa banget ya. Guys, ya udah ya guys ya. GT 710 jalan, udah buka jalan game ya. Tapi kayak begitu lu mau main kayak gitu. Pakai GT 10 sama Atom G terserah. Gitu sih, tapi gue yakin nggak 4 juta lu pun bisa rakit yang racik lebih BPO dari gue sih. Tapi ini buat main game yang standar aja gitu. Jangan main game triple A, jangan main game yang open world gimana gitu kan. Jadi ya udah godain aja videonya ya, anjay. Gua masih terheran-heran, masih kepikiran lu orang buat video kayak GT 710 main Cyberpunk, gak ada otak anjay. Tapi the best konten sama PS. Kocak gaming. Jadi si Winda goblok main kesengan nonton sih gua goblok. Ya udah godain aja videonya lah, please like, comment, subscribe channel gue yang masih ala kadarnya ini, yang masih berkecil. Dan ya, see you in next video, see you di racikan-racikan PC berikutnya. Kalau kalian main request, komen aja di bawah, gue bakal balesin. Santai aja channel gue nih sepi banget. Gue komenin aja lu orang kalau yang komen. Oke, thank you.